masking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! You're so hot, teasing me. Bueno, maray na hapon sa Endogabos o di ngunya na hapon mga tugang tawan takibuelo ining mga interns ta digdi po sa DCGB. Ade, sinang parakpakan. Hihi. Papabilong ko tabi ning mga interns sa inma programa ngunyan pero susog yan mga tugang sa format buda segment kan sa tuyang programa. Kaya magantabay ka mo ta. So sa kuya tabing cellphone niya on digdi, pwede ka muna mag-react, pwede ka muna mag-upload, boda igwa kita ki mahiwagang tandog ngunyan. Ang premyo tabi ngunyan na hapon, ang ma-premyo si Rosa na balingkit. Siya tabi ang ma-premyo ki 100 pesos. Iyo po, sa mahiwagang tanog. Pag naukod nindo, ang tamang tanog. Iyo, kaya kuwan lang kamo, relax lang kamo. Yan po ako digdi, magparara dita. Yan po digdi si Henry M. Kaya titistingon bako testing seryoso po ini na mga interns sali po sa Bicol University para po sa mga reactions buda text tabi mag-text kamo sa 0928-777-5548 0966-203-0034 okay? O di magparerero dyan ta ipasa ko na kay Bea Nunez siya pa niya unig sa main anchor kan sa tuyang programang Pinky on Mo Baby. We are down, we're crazy fools. Every day at school, teachers here. Merindal, mga madi, anong merindalan ta dyan? Alas 3 na nin pagkahapon. Nakikig ka mo, no? Bako si Sir Henry kaiba nindo kundi kami. Siyempre, mamibid kami. Kaibahan ta ngunyan sa alas 3 na segment kang Pinky on Mo Baby. Ako po si Bea Nunez, kaibahan si... Ako po si Jasmine Bosing from UAS. Ako po si Tia Rosa Camila Balingkit from Rapu-Rapu. So, ngunya na hapon tabi kami ang sa indong makakaibahan. Wala tabi Sir Henry. Pinamirindal mi mo na siya dyan sa baba. Kami mo unay tabi ang sa indong makakaibahan hanggang alas 4 nin pagkahapon. Magdarangog. Alright. So, syempre, nagbininda naman kayo ng gabusadi. Happy Albay Day sa tuyang mga Albayanos. As in, para man sa mga mga bago tang maukudan ngunya na aldaw, ready na kamo para sa bagong karaman na ibabamidbid ka ni sa Indo kunya na hapon. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Sa word of the day, tangunyan mga tugang, may balon po kay tangunyan na word of the day. Ang tataramon tangunyan, iyo po ang hipno. Ano daw po ang ibig sabihin kang word na hipno? Sa ngunyan po, may nadadangog pa kamong nagtataram ki hipno. Kang aki kaya ko, iyon pagparataram ni ma, hipno na word. Ano man ang gadiyan tabi mading rosang hipno na yan. Sige daw ngaya, pasabuta daw ngaya sa muya. Mading Rosa. Sige daw tabi. Sabihin ko na lugod tagari da imong kinaghula. Baka aram madi ka mga nasa tekta dyan. Dandi aram mo ang meaning ki hipno. Unining sa gilid so yaraon man tabi digdingon niya na hapon so mga kaibanan tang mga intern na sa agay yung man po sinda ang maprograma. Aram nindo tabi kung ano ang word na hipno. Dae.
Dahil man dahil ni tigagamit mo na panahon na ano. Sige mananggad, ano mananggad tabi mading rosa ang word na hipno. Sige po. Ang English po kang hipno, iyon so to fill in, sabi da sa English. To complete the empty space. O kaya sa Bicol po, iyon is pandagdag, pangkompleto sa kulang o sa kapos. Sira man man iya. Ikaw madi, ano mga kulang sa imo? May ano ka man? May kulang ba sa imo? Sa Halimbawa ngaya. baan? Halimbawa ngaya. Halimbawa ngaya, kulang ngaya ang pambakal ni Mama Muki bagas. Diyos ko, bati mahalo no ng bagas mo Tapos, yan. masabi si Mama mo, paadong ngaya dumanini isu alkansyan, tata, bunuon tanaan. Nganing makwanta ki panghipno lamang digi sa pambakal tang bagas. Arog po kay to ang meaning kang hipno. Okay. Kumbaga ang hipno iyan so mga kaipuhan Yes, pangkumpleto. Pangkumpleto niyan. Kunyari, igwa kitang tubig ngaya. Tapos, kulang. Ipnoy daw ngaya mo na ini, madi ngayang, nganing makompleto, mapano, kung ano man sukulang sa sarong bagay. Ika mading, mading be, ano man ngayang mga bagay na kaipuhan pang hipnoan sa imong buhay. Siyempre, gabos kita may mga bagay na kaipuhan pang hipnoan. Gabos kita day pa perfectong mga tao. Yes. May mga pagkukulang man. Sa mga paraan tabay ta dyan. First time ba nindo madangog ang word na hipno? Ano man sa buhay nindo? Ang mga kinakaipuhan pang punan ba? Like po, kahit tangon yan sa Facebook page kang DCGB News, mag-comment po sa mga muya, magtaram kang comment ninda. Ano man ang ako ngunyan ang kulang sa kuya na kaipuhan hipnoan kwarta. Iyo, bagalalo na mga Tapos graduating magkikita. kita. Mga sa pag... Diyos ko. So ano ining grabe ining tadi segment ngunyan gari makabiglaon. Pasensya na tabi sa mga medyo day pa kami pulido ba, pero how ng mga nagagabay sa muya. So anyways, ano na ang sunod na to yung Ayan, igwa kitang text digdingon yan. Ano sabi? Sabi daw po digdi, pagkulang, hipnoan. Ayun. Yan, tama. Nakusit. Igwa ba man digdi na Nagkaribok na sa pig. nagkariribok da sa pinky on sir. Nagkararibok talaga. Mga maribok talaga po ining yaraon digdi. Tulo kami. Mga, garo di pa nang gindag merinda, sabi ni VP. Isabay na lang ninda. pag Kulang merinda sa lang ginamos. pansit? Pansit. Nasobrahan sa ginamos. Ngunyan, syempre, hipnoan tama ng mga paggutom, diba? Sa man na reason na kay puwantang hipnoan. Paggutom kita, makaon, Yes. syempre. So, wala na nasabi ano. Serenri tabi. Si Kwan, una pataramon mo si Bea mo na. Ang mga helang kan atay arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kahugmaan kung dai ka mo magbabago asin tanganing maugmaan atay kaipuhan sa bayanin donin proteksyong liver aid. Liver aid silimarin capsule ang liver aid silimarin capsule para sa salud asin protection kan atay ini may silimarin na halis sa herb. Natural kaya ligtas. Ang silimarin kan liver aid antioxidant na probado ng epektibo sa pagtaonin proteksyon sa araw-aldaw na pag-inom kan liver aid pwedeng mapugol o mabawasan ang danyos sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol sa paghubag kaini. May bisyo man o wara, mahilig uminom o dai, mas marhay na isabay ang liver aid silimarin capsule araw-aldaw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule mababakal sa mga pangenot na botika, drugstores nationwide. Sa ngunyan, mga tugang, oras na para sa mga karagdagang samno sa pagkabuhay. Yan. Sisay digdi ang mga mahiligon sa mga mag-ataman ki ayam. Kamu ba mga madi, may mga ataman ba kamong ayam? Igwa kami sa muyang harong saro lang na ayam.
Ano man Si nga Aki. Ano man nga sa breed, Madi? Shih Tzu siya, Madi. Shih Tzu na malayason, Diyos ko po. Siging pabakay sa luwas. Kung ako man mag-share sa mga ataman ko, kung di man ako magtubod dyan, pero po kaming 11 na ayam sa loob kang arong. Isus, saro 11 na ayam, tapos sa mga lahi, mga labrador, yan, mga tunay po. Magdama ka mo sa arong, masabat niyo puros ayam kaysa tawo. Pag nag-akiyo sa ro, madipagad, madaw ako sa rong labrador man lamang. Iyo, sige, syempre, taong tani mabawasan man baga na sa arong. Alam na ngunyan, inggo kaming bados na Oh. ataman. I-reserve mo lang ang saro sa kuya dyan. Babae, ang gusto ko mading tabi, ayam. Babae. Ikaw, Rose, anong paborito mong hayop? Ano man na, mga Aw, ikos. ikos? Day ko man paborito ang ikos, pero paborito ninda akong tubayan pag nagkakaturog. Marukutan kayo ang ikos sa talaga, sa mga anini, sa mga mainit-init na lugar, bagang nagsurok-surok Ay. bagang mga ikos sa, pati ang ayam, ang isus, grabe ang kuraho pag aruga aning mainitunon. Bata. Kaya kay puwan man tawanan ng mga ayam ta kitubig. Pati ang tao, bukod sa tao, kay puwan mag-inom kitubig, kay puwan man mag-inom kitubig ang mga ayam. Igwa kita digdining kahaputan mga madi. Mga ate, ano po ang apod sa kakanin na korteng triangle na pinatos sa dahon kibatag? Ano nga yan? So, daw, malagkit yan ba yan? Pinuso ba? Pinuso ba yan? Basuso yan sa uwa, sa 3rd district. Basuso, iyo man ang God. Pinuso digdi. Balisong sa daraga. Ay, sa mo iba man ang apod kaan. Ano sa Indo madi? Linanggang. Ginang. Iyo man ang God madigil. Linanggang. Linanggang. Ano pinagkaiba kang ingredients sa Indo kang anong mga tiga nindo? Duman, ang aram ko, so, ari na baga, tapos, kunyan, tiga kaganan ki, niyog. So, niyog Ari na, lukadon. Yun. Igwa man talaga yung nalok na doon dyan, Madi. Tapos, syempre, batik na yan pag may piyesta, di. Talagang may mga manlain-lain na kakanin. Arab, nakaiba man kang suman, syempre. Yan. Kamo, Madi, na rin piyesta sa Indo. Sa Mayo. Ay, Day sa nang durmana. Yan bagang mga maabot na bulan. Talagang yun yung bulan para sa mga piyesta, mga festivals, Kaya Mayo. yan na balisungsong or basuso or Linanggang. linanggang. Dayan mawawara sa mga handaan. So may mga piyesta tabi dyan. Uni lang kami imbitaran na lang nito, comment lang, imbitado nga ining mga Sa inang tinutulong address. sa inang address. Balik kita duman mga Madi sa istoryahan tamanungod sa pag-ataman ki ayam. Ayan, sabi digdi ang pag-ataman da ki ayam nagataong benepisyo sa to. Enot arog kan nagiging fit da kita. All breeds of dog need regular daily walks in order to stay happy and healthy. Iyan po baga sa mga tiga luwas ta sa mga ayam ta tiglalakaw-lakaw sa dalan at sintatao man ninda sa tuya na maging healthy kita as in fit ba na syempre sa paglakaw-lakaw natatao na exercise man kita kasi tuyang mga lawas. Kamo Madi nagalakaw-lakaw kamo kang mga ayam nindo. So ayami kaya duman sa gari stay lang siya sa harong. Aram ito so dayman siya so perming tigluluwas ngaya. Very lang siya kaya pag nakakaluwas ito yan duman lang kami nakakaigwa kay exercise daralagan barakayan talagang bio. Mahilig mo na sa maawot na Say ate kay may ayaman ito. Saro sa ng ayam nga ni pagalo na pag-atamanon. Grabe So, itong- unsi pa daw Oo, kaya ni unsi, Mading Bea. Kaya may iluwas ang 11 Madi sa sararuan na lakaw-lakaw. Pero katao ka mo kaya na naga. Saro lang mga bit-bit Madi. Kaya yan. Oh, syempre may saro lang na mabawarang ayam. So pag lakaw-lakaw syempre mababawasan sa 11 ayam. Sige, sabi man digdi may texture kita mga Madi. Ano da? Sige, sana kaya nyo yan mga girls. Practice makes perfect. Support kami, ali kay Kuya Mike from Qatar. Salamat po. Nakabot na kita sa Qatar. Mati kita dyan sa... Bako man sa Kataraning. Wala ko sa Qatar talaga na bansa Madian. Hello po sa mga nagmamati dyan sa Qatar. Yan, salamat po. Ano oras mo niyan sa Qatar? Yung man ang ganda, oras ko niya sa Qatar Banggi Qatar mo po. niyan, VP? Banggi daw mo niya sa Banggi. Qatar. Good night po. Good night. Good night. Sa mga Kataraning hapon. Sa mga kataraning mandahapon. Balik kita duman naman sa mga sa pag
Gulo ka, Madi. Naugulog. Madali yung kaya ma-divert ang sa tuyang ano. Siyempre, back to anong katabak on track, di ba? Okay. Kaya po antang hipnoan, so kaaraman kan mga nagdadangog na mga tugang ta dyan, manungod sa pag-ataman ki ayam. Tama ba mga Madi? Iyo, baga. Iyo? Talaga? Pwede. Sa'yo nagkataram ka yan? Pwede. Bakit ba ito? Talaga? Grabe baga mga tabang kang mga alagang ayam. Yes. O mga hayop na mga alagang hayop. Ikos, ayam. Siyempre, dabang kita sa mga hayop mismo, di ba di? Nya. Sabi da, pag ikos dang ataman mo, pag may helang ka, raranihan ka kaan hanggang sa ay ngaya makaturog ka, raranihan ka kaan. Gara baga pig, hihigop niya ang ano mo, ang hilang mo. Sabi da ka mga gugurang. Pero inda lang mo yan kung matubod masinda. Iyo mananggad mo di sabi, digdi sa man sa benefits ka, they make sure you're never lonely. Yan. Iyo mananggad. Dawa wara kang boyfriend Madi, basta Diyos may ko. ayam, sus ko. Ang iyan tabi sa kamaturan, iyan ang pinaka-loyal. Yan, mas loyal Talagang- pa sa Kung sa palibot puro ng mga cheaters, ining mga ayam, Diyos ko, iyan ang pinaka-loyal. Alam mo, pag abot mo pa lang, sa pintuan ka pa lang, or minsan nga, tanog mo pa lang, nagsasarabata na, tapos sa imo lang talaga yan marani, sa imo lang yan kung ba't giiwan niya sa mga ibang mga tao, sa imo, grabe ang pagpadaba ka, iyan. Garo Tapos may hugot na kasabay ito Hey, Madi. di ba, kumbaga, naano talang ba? Napag-urunan. Pero tama man, Oo. grabe ang pagpadaba tigtatao sa tuya kan mga atamantang, mga hayop sa arong, asin man, iba talaga yung level na unconditional love na tigtatao ninda. Igwa pa digdi, they lower your stress levels. Tama ba? Nababawasan ba Madi ang stress nindo pag sa mga tiga-ataman nindong ayam or mga ibang Minsan, hayop? konsumisyon, Diyos ko. Konsumisyon man minsan ang mananggad. Tapos syempre, day taman baga, minsan day man din na disiplina ang mga ayam, maski sa insayin. Pero parte na yan. Parte na yan kang pag-ataman mo na, maski insayin-sayin sa nag-araw ito, sa nag-iihi, pero yun na ito sa way ninda talaga. Kumbaga normal na ito sa hindang araw ka ito. Pero stress reliever talaga ang mga ayam. Stress reliever ang mga ayam, lalo na pag makikawat sa imo, pag di mo asaw na, bigla na sa na magigibuhon na ikaka-divert ba kang isip mo, nasa mga stress na bagay, di ba? Mapuklit kichinilas, makaraw, di ba? Nahiling ko nga sa Facebook, pinaknit ng God sa birth certificate. Baga, Diyos ko, para ano mo pa ito? Iba man duman so kay Bini Aya baga Madi, so viral. So Oo. paknit so sapat, so chinilas na Hermes. Pero tagagiribo na lang yan indang ulukan, Kasi nakakaaliman talaga ki stress ang pag-ataman ki ayam. Syempre gapadigdi, they can help you make friends, of course. From pet owner, magiging close mo kamo sa iba pang pet owner. Kumbaga sa mga ayam sa nagdisilbing tulay ba Gari. para magkaigo kamo kibagong mga connection, pati. yan, connection sa relationship. Paduman ka na barkadahan, ka-relate. adi, igo dyan ki nagbibirilog ki mga union ba? Parang union ki mga pet owners niyan. Mga Mga group, sarabayan na sila ganun. lakaw-lakaw. Adi. Ikaw, Madi, taon si bagang aya mo, nangyari na yan sa iyo mo na So, onsing ayam mi Madi, hanggang sa gabos na compound mi, igwa ng ayam kada arong. Wow. Sinda man so Yun nag-giving way, naging compound na ki Oo. pano ki ayam. So, sa may samuya. And then, they can stop children from developing allergies. Ay, talaga? Ay, talaga. Di ko anaram. Yung manang di ko yan aram. Ang namate. Madi. Nagkiblit si BP. BP, magmirindal na dyan sa baba. Kami na digdi bahala. Pasigura doon, mo viping tulo ang ginamos mo. Pero totoo mananggad na Sabi itong... digdi, while it's no guarantee that owning a pet will stop your children from developing certain allergy, the evidence suggests the danger in their fur may help. However, it's worth noting that you should never own a cat or dog if you are allergic to them. Siyempre, Oo. Mga pag natuod na lang. yan, di ka maataman kung ano mo man na allergic ka para, Yes. pagprotekta mo man sa salud mo. Yes. Yan. Pag nasanay na lang gari ang aki. Iyo man sabi ni Madi kanina, they can catch cancer early. Tataosin daw mag-detect kihelang sa tao. Iyo. Iyo baga, sinabi mo baga. Pero Madi, garo na si Madi digdi ah. Iyo. Ala. Garo Ay, na grabe ako man kay ang to, ulo ah. ko. Pasensya. Nainaw ka ito.
Iyo man agad, nakakaano sinda. Tataw sinda mag-sense kung anong helang sa sarong tao. Ay, palang pakataram ko pa sana. Sabi ko, Ay, ay, ikos, Sinda na ay, pala patipalan ayam. Pero dahil man hindi natataram kung anong helang. Bark lang. Miyaw lang, ano. Pero aram ninda ang kahilangan kita. Iyo mananggan. May sano ka na movie ba na may ayam na talagang naaraman niya na para duman siya sa owner niyang may cancer. Dati halos tulo-tulo ang ikos na nagtataning sa ko kapag aram nindang makulog yung buot ko. Pero pag may, Totoo. pag yun, may ingrown ka ngayon sa, aram nindang may, Araman ninda. Garo ba ko naan batok madi, garo maano na yan, kagato ng ripis mukaan. mga matibay man talaga ang mga ayam. And of course, ang pinaka-importante talagang na taong impact ng ayam ka mga pagataman ki hayop sa tuya is yung they can provide companionship. Yun. Dawa single ka, dawa solo-solo ka sa arong. Diba? Di ka na maisip na maagum ka pa. Kung may ayam ka naman sana. Yes. Kung baga yung mahipno kang kulang sa kung solo ka sa buhay. Singit mo pa. Iba ka talaga mag very observant, Alam. very ano si Madi. Random. Hipnoan mo ako, baby. bagong programa. Pero, pwede. na ito? Imbis na pinky mo ako, baby, hipnoan. Siyempre, guwama na mga tiga-hipno sa to ang pagataman kihayop na day man natataok ka mga tao ba? Yeah. Diba? Dawa mga silent lang sindang nag-observe sa tuya, pero iba pa din yung impact na natatao. Ayan. Sige ka mga madi, ano man ang experience nindo, best experience nindo ka nagataman ka mo kiayam? Actually, itong ayam na ito, bako man siya sa kuya lang. O sa magpirinsan. Pero, sa totoo lang, talaga kurukot sa mga ayam. Pero, magayunan sinda sarong, tayungan iyan, pagalkali sa luwas. Iyo talagang pinakainot na masabat sa imo. Marukot-dukot sa imo. Bistado, kapatid, aram na ninda, ang parong mo talaga. Ang mga pets talaga, grabe sa ining duwa sa ano. Ano ito, BP na mga ing-ing mo dyan kay Bea, BP? Tara man, May nagpamerinda nun ta kapag magayon. ay, may merindalan. Sige, pagay nun ta. Maganda yung pangmerindal. Ay, namundo. Namundo. Pag pinamerinda kita ni BP, ibang energy kaning malawas sa tuya. Abangan tayo Nanggad. daw iyan. Ayan mga tugang, ang oras po niya to, 29 minutos makaliis ang alas 3 din pagkahapon. Mabalik po kami para sa, magkakagap muna commercial po muna, no? Sa masunod naman ka, istorya naman kita. Mga commercial po muna. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon. An para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. Oh, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga Ligaspeños, kainyato paglingawan sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal, numero 9 sa balota. Ano man ang ato bangon ta, sigol si Shine, perming kaibahan. Yes, ano yan lang nito ang commercial, guys. Vision niya na matayaan ta, ligas kasi. Pero ano na? 32 na ba? 30 minutes. Si Sunshine Imperial, tapos sa sektor tinatapangan niya ang serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sipang salud para sa gabos na Ligaspeño. Mga Ligaspeños, sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal, numero 9 sa balota. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik po kita ang sa tuyang oras. 34 minutos, makalihas ang alas 3 nin pagkahapon. Ang mga helang kanatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago, asin tanganing mag-ugmaan atay, kaipuhan sa bayanin proteksyong liver aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kan atay. Ini may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kan Liver Aid antioxidant na probadonang epektibo sa pagtaonin proteksyon. Sa araw-araw na pag-inom kan Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol sa paghubag kaini. May bisyo man o wara, may hilang uminom o dai, mas marhay na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule araw-araw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mababakal sa mga pangenot na botika, drugstore nationwide. Sabi sa tuyang mga madikan sa tuyang texter kasubagong from Qatar, 10:25 AM pasanada sa Indangunyan. Good morning pa lang dapat. Tapos may nagaput man madi. Ano da madi so apo duman sa
Sa BGC baga, so viral. So, So, foreign. so foreigner damadi. Ano daw ito madi so apo duman? Ano daw ang klaseng ayam-ayam man da apo Ayam-ayam. duman? Ibang klaseng ano man ito. Ay, grabe ito. Viral ba ito, be? Ay, madi. Nagbe, ano? Okay lang ba? Ito so nag-viral na vlogger da siya. Nadakop na ito. Nadakop na daangan ni po. Maray madi. man. Ay, yun na pala, nailing ko man. Nang ano kaya siya, nang haras ki mga ano ini. Yung mga kapwa ta Oo. Pilipino. Yan. Sa ngunyan, siyempre tigaan tabay na ni kasto yung mga paraan tabay, maapunan sa tuyang igwa kaming mahiwagang tanog siyempre. Una nindo sa Sir Henry lang ang igwa. Igwa. May tigprepara naman kaming mahiwagang tanog. Ano nga ito, Madi Rosa? Igwa kong balon digdi, siyempre. Ako na lang kaya maghula. Pero nga ang panahon nindo. Igwa kitang 100 pesos. Di ko pa man yan Arab, Uli na, promise. dem, para ribok. Ah, sige, sige. Uni na. Uni na tabi, mga tugang ang mahiwagang tanog. Alat lang. Oh, ano daw po ito? Chicharon daan. Ayan, para sa mga muyang mag-intra sa tuyang bag, hula kan may wagang tanog, bagapod lamang po sa numerong itinaw kasubago ni VP Asinman manggagana ki 100 100 pesos na load. Chicharon po, chicharon po, sala po ang chicharon. Sala po. Sala po ang chicharon. Sarap pa. Magmati. Gano'n na nagpritos. Gari maragamuon. Maragamuon. Fried chicken. Sabi niya ni Sir Mag-text lang po ang i-text ang kasimbagan o mag-upload sa number ni VP. Kung may gari warang nagkukul, ano, maday magkasurupag sa muya, tabi. Kaya may magsimbagon. Daw anong apod. Daw anong apod. Kaya may simbagon. Kung mo kiklo, magsabi sana. Clue. Ang clue tabi. So, dae. Di man pigkakaon, pero permita ining na hiling. Permita ining na kakapa. Ay! Garter. Sala BP. Basta, ano ini? Sige, mataon akong clue. Delivery rider. Ano yan? Igwa ka ni sa mga delivery rider. Helmet? Sabi ni, igwa ka digding. Texter, sabi da po, tubig na nagbubulos sa gripo. Mali. Ay, sasala! Okay. Ikaw manig ni sa ropa, hali kay Lloyd Conda, pig paputok na bubble wrap. Ay, sus, may nang... Ha? Si na Lloyd Conda? Sino- Bako na sa internet. Baka man ni si Lloyd. Nasa Facebook. Okay. Oh. Nakunsya ba Pig na? paputok na bubble wrap. May nanggana na. May nagkaroon. May Nakunsya ba? Alat lang, Yan ang may nanggana na. plastic Alat na lang, pang package. may mga- Bako man po sa plastic na pang package. Oo. Bako man plastic tabi. Mm. Sisay pong plastic. Kamas na magano. Igwa na digding nakakuha. May nakakuha na gayud mo. Pirang naghula si siyang nainot. So, nainot. Saro man lang nakakuha. Ang tamang simbag, Bubble wrap. bubble wrap. Tama si Lloyd Pang ano ba ni? Conda. Ulit. Ini, yan tama. Pagpaputok na bubble wrap. Ang bubble wrap baga sa packages, mga tugang, iyon so, Fragile. napuputok mo, sumatanog talaga siyang Sa kilig-kilig na. Bubble wrap. Bubble wrap. So, mga tigpaparato sa package. Sana pag may mapasa ba, Bako Right. bubble gum. ayan, kay Lloyd Conda, i-text mo ang number mo para Gana na. makuha ang sa imong premyong sang 100 pesos. Texas 0928 Text sa 0928 777 7 5548 kay Lloyd Conda ang satuyang lucky winner ngayon hapon. Sanggatos na may bagas. Sanggatos na kilong bagas. Sanggatos pesos na premyo para sa imo. Oo. Hali sa
Ali kay Kuan. Ali kay VP. Ali kay Rosa Ako, Camila igwa man ako may Balikit. pang load. Sige, ako nalugod. Yan! May Okay, panghit nice mo. na planning load. Panghit mo sa Panghit kung kay mo. Kuan kilod ni Lloyd. I-text mo Lloyd sa number mo tabi sa itinaong Ngunyan lang ini. 0928 5548. Lloyd Conda. Yeah. Okay. Atsana po. Taon yan, ano pa? Ingon mo na i-text sa number mo taludan ka na da at tabi. Tulos. Sige. Ngunyan, mga tugang, oras na para magmati, yung mga health tips. Of course, kung yan tag-init, kung yan na mainit-init ang panahon, kay puwantak yung mga pampapresko. Yan si Mading Jasmine. Pira man ang gadang ano ngunyan? Degrees. Pero paki-comment daw tabi kung pera. Dahil ara man. O 49, yugo-yugon mo baga iyan. Pero sa matod, grabe ang init sa luwas. Diyos ko. Pero O si Bibi nga ni Dama, init ang pagmati. Pero kay po na ni VP mag-swimming. Swimming na. Kay po na Kay mag-swimming. po na mag-swimming. Pero kasi ba kung aga nag-uran? Nag-uran. Pero pag mo yan para naudto, mainito. Mainiton sa Hapon na luwas. pa. So, Hapon ini natabi sa mga tips tanga paano maging cool sa panahon na mainit. Inian sa tuyang i-discuss ngunya na hapon. So, ali ini sa Department of Health nganing maging presko an sa tuyang pagmati. Ang pinakainot ay ang manatiling hydrated. Stay hydrated. Yan, syempre mag-inom ki tubig. Yes. Bako sa naalak, tubig man. Sigundigdi, mag-inom da aki 7 hanggang 8 baso kada aldaw. Tapos, iwasan ang pag-inom ki mga kape. Tama ka, pag-inom ki kape tapos alcohol. Paano yan sa mga swimming? Magdarang tubig, sarong galon na tubig para sa mga swimming. Bako sa na puro alak ba. Syempre, kay puwanta ang tubig. Tapos tubig, naman siya Takon kung tubig man pala, utupan, may dagat madi. Pag masa mga swimming, ano na sa duman, maglublob. Initabi madi, tubig man, pati suka sa bago, sa ayam, ibagang sindaman, so lalo sa mga shih tzu. Syempre, bako lang na may kaipuan ki tubig, Oo. kaipuan man kan mga ayam. Halaman. Okay. Maski ano na naman, pang lain-lain na naman. So, pang duwa tabi, iwasan ang, limitahan ang pagluwas, lalo na pag alas 10 na, aga. Yan. Tayo, Siguro dyan mga- man ang nagnagapoon ng baga, tirik ang aldaw. Yung ani. Sa mga makidate ki alas 10, Atapon. ki aga. Iyo dahil Atapon. ni an oras na sobrang init. Kumaluwas man, mag-sunblock gayo, dadi madi. Or magdarampayong. Magdaraki pang payong tama. Payong tapos kalo sunblock. Ano pa? Balong ki tubig. Tubig. Pero tubig dapat pirmi. Tama ka, gumamit ng sunscreen para maprotektahan ang sa tuyang balat. Uniman, magsuulog ki angkop na bado. Ano man ang gadang mga kulay na ano? Ako, bathing suit ba di kulik pag ang bado. mainit kay po, naka-bathing suit. Di man naka-bathing suit. Ay, Diyos ko, pag Daing. sa luwas, grab. Muyaw nun ani BP pag mga... ay! Wow, muyaw nun ani BP. Saan mo niya? Arog ba ka na kulik ang bado mo? O, may nag-comment digde. Bro, si Antonio. Ay, si Alton, kaklase ko yun ni BP. Basahan mo sinabi. Basahan mo yan. Anton Onato Jr., payabaon si Sir VP Henry. Panabaw ko yan. Yan. Diyos ko, Panabaw na ako eh. grabe talaga ang karisma Grabing, ni VP. grabe talaga nagpapadaba kay VP. Plus 5 binitulo. So, ini, magsulog daki mga... Saan to nila? Iyo po, VP, kaklase ko iyan. Okay. Shout out kay Alton. Solid Alton listener. Yes. Onato. Anton Onato. Anton. Ano ba? Anton. Anton. Sumay manok. Manok. Sumay manok, oo. Lechon manok. Baka kay po man kimanok para sa outing gayo dado. Sa mga kay po kimanok dyan para sa outing. Pero nasa na swimming ang buka mabig tadi. Pero mainit kaya ang Pero kay po panahon. naidagos talaga ang swimming. Kaya baka sign na ito. VP, since last, nilima po na nadigdi sa radyo. Liningawa na sa ano. Night swimming. Diyos ko, night swimming da. Sa night swimming agang Domingo. Ayun, mananggad, ano. Igwa kita ang text reading ni Madi. Sabi niya, light colors sana sa mainit na panahon. Ano Tama. mga example ki light colors? Puti, pink,
Red? Light pink, bako red, bako itom, Diyos ko ang itom, dyan si Bibi Bati, naka-itom. Kaya nga sabi niya, mainitin ba? Ito man si Dande, nakaito man si Dande. Ano? Ano da? May tig-soririyaw. Kusugod daw, tabi. Kusugod daw. Ayun, yan, magsulog Ano dati yaw? preskong bado. Mga light colors ba? So bako na mainito na nga ni sa mata, Magsando. mainiton pa mata sa mata ang mga kasalubong mong naka-light na naka ano, makusugo na ang ano kambado niya. Naka-neon pa nga yan. Ano? Light colors na para sa mainit na panahon. Tama. Ano pa, Madi? Tapos uni pa madi, magpaingalo sa malipot na mga lugar. Arog kang DCGB. Arog ka. newsroom. Pwede ka So- mo mag-book kay hotel pag aram nito mga areas nindo prone sa matirik na araw talaga. May nag-upload. Ala. Simbaga na nag-aapod Nag-upload naan. po digdi. Hello? Hello po. Mga magayunon kami? Garo nakalansi ka na naman. Nag-ayos kibo. Pero ayun bagay, itong pag mainit-init para sa kuya man. Pag Mm. mainit-init, ay naman yung parang kadal-kadal. Yan, dahil na magparak kadal-kadal. Ano man yung kadal-kadal na Nya taman ma din ang lalabot ka. Natama di ka, may kakadal ka. Naluluya ang boses mo po. Doon mo kita patada sa mic. Pinalsok na. Mainit ang panahon. Yan, dahil na magparak kadal-kadal na mainit ang panahon. Pero Ah, so- sabi tabi, pwede man damag duman sa room na malipot. O, Sabi da nga ni, pwede da po sa may aircon na lugar magkadal-kadal. O, dahil yan pwede. Di ako matugot. Nataman di ka matugot. Si mama ka po. Di ako matugot. Ako mara. Tawara ka man. O di, bako, garo. Nalamangan kita digda. Di Mading Jasmine. Nalamangan ka ni Mading Lamang Jasmine na naman. duman. Di pwedeng lalamangan. Nataman. Naglabangan ko yan. Sa lawas po kan di si GB at siya Abangan nalasin mo ko. ako, Mag-abangan pagdrakang ka mo ni tubig. Jasmine. Yan. bueno. Yun man lang. Salamat. Uli ba di, may linuwas man an DOH na paano maaraman ng sintomas kang mga heat-related illnesses. Uni, maging mapagmatsyag sa mga palatandaan ng heat exhaustion at heat stroke. Kasama rito ang labis na pagpapawis, paghihina, pagkahilo at mataas na temperatura ng katawan. Kung may nararamdaman, agad na lumipat sa malamig na lugar, paluwagin ang kasuotan at uminom ng tubig. Kung lumala ang kondisyon, humingi ng agarang medikal na tulong. Tama. Tama man ang Madi. Pag day na kayang magparamati, ikialoy pa, magapod na ki tabang sa DOH o sa maski anong araning ospital sa Indo. Ayan. Ikaw, Madi, ano mga plano mo niya na tag-init? May mga plano ka ba? Swimming talaga. Gusto ko talaga mag-swimming. Dahil na natapos sa swimming, Madi? Tas halo-halo. Ang swimming. Garo kay po na kanini Madi na mag-anap ki resort naman libre sa iya mag-swimming. Ehem, BP. Puro lang sa BP. Okay Di, daw, pag okay. mga low budget da, magkayab-kayab mo na. Yan, sa mga low budget na magkayap-kayap. Siyempre, magpasiguro man ki mga kagamitan na makataonin presko sa tuya. At kayab, mga electric pa na sa dit, para sa mga estudyante, na yaon sa mga rooms, sa mga classrooms ba, na warang proper ventilation. Magpasiguro ki mga electric pa, baga salit-salit lang. Yeah. So, Jisoo, Oo. Jisoo, lai pa di. Igwa ka yan sa mga online. Igwa ka sa man mga lang. Kaysa online shop. magpadara ka mo sa ospital. Just, yun sanggatos. Magpasiguro na lang, Magpasiguro. kipang sangga sa iyo. Pero dumandubling kuro karigos ang ang ano dyan. Oo. Or kung pagbanggi man, di Pangkontra ba? dyan. May ibang init pagbanggi, di Madi? Grabe, iba Talaga talaga. nagdodobling rigo sa mga tao. Iba talaga ang init pagbangge. Kakakamanda nag-ulok man. Talaga, iba ang init pagbanggi. Iba ang init pagbangge. Sa collar ta, makadil-kadil po. Diyos ko, Hindi na init magkadal-kadal pagbangge. na pagbanggi. Hindi na magparakadal pagbanggi. Iba ang init pagbanggi. Magiling daw kita kang mga comment digdi sa ano. Facebook Live. Oo.
Taba kami. Ay, uni, may mga ano palan kita, babation kitang mga may birthday ngunyan. Sige, take it away, Madi. Bati Okay, ang happy birthday tabi kay Sheena May Asejo, kang tugang ini kang ano ko, kang kaklase. Tapos kay Elizabeth Billian Ahero kang bakakay. As ini naman kay Melchor Ocfemia kang ginubatan. Gara mga pamilya ang pangarap. Mga klase ko man lang ini nang recruit. Kasi mo pala, Madi. Okay, ini man pagkakataon ta na ini nganing kumustahon man lang tapos reparo ani ni matawan pangkamusta sa mga kaklase tang na deploy sa mga yung lugar ano. Lalo na sa mga nasa Manila at ng Opo. kaklase. Yan. Kumusta ka mo Iringat. dyan? Shout out sa Indo. Iringat man. Iringat, Lalo na sa iringat. Indo. Tagarin mas Stay- mainit duman. Oo, Kaysa stay dito. hydrated. Ay. May mga ano pa ka mo? May mga i-shout out sa mga pamilya tabi. Yung sina mama, sina papa dyan nagkatrabaho. Syempre. Stay safe sa mainit na panahon. Okay. Ayan, ang oras na po ngunyan. 52 minutos makalisan alas 3 nin pagkahapon. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga pa di so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre Padi. 131. Ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man nga ang paborito ko pa di. 131, ako Bicol Party List. Pindutan na Padi. Makanta na ako. 131. Ako Bicol Party List. 131. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Balik po kita mga tugang. Date na oras na lang po ang igwa bago matapos sa tuyang programa. Siyempre ngunyan, tatawan ng opportunity na makapag-shoutout man po sa mga nag-antabay sa tungan yan. Sige naman din, Rosa, take it away. Siyempre, inutang i-shoutout si Pa, shoutout kay Pa, kay Ma, sa Rapo-Rapo, baka nagdadangog itong yan. Yan, digdi naman sa comment section, grabe, iniyo. Shoutout kay Rachel Malakad. Hi, Rachel. Kay, sirisay pa ini. Tigbarasan niyo doon ni. Margie Oloya. Shoutout man kay Phil Balila Junior. Tapos naman kay Johanna. Magayon hunda. Sisi ang magayon. Sa Ipalan. Grabe pa ang nag-comment. May magadang ayam. Labrador. So, bunda si Tatay Shello Nestor. Okay, ako naman tabi. Shoutout ko man tabi sa mga pamilya ko dyan sa uwa. Si mama, si papa, si ate, si kuya.
Sa mga tugang kong bunso. Tapos igwa palan si Alton Unato, sabi niya, Antonio Unato Jr. tabi bako uman ako. Tapos namimiss na niya daa si Sir Henry. Tapos Para ngunyan po nindo kay mga kaiba. Sa masunod si Sir naman. Kaiba nindo. mamimiss tulo si Sir. Mamimiss Ano? tulo si Sir. Ano? Sabado siya. Tas sa aga, so iba mi naman ang kaiba. Opo. Sa aga man po, antabayan taman po sa mga natatadaming mga kaiba digding intern, sila Johanna Agripa, Yanis Elvigueras, asin Jaystin Escobal. Ayan, shoutout man daa kay Dande Melgar. Asin, shoutout man po sa Nunez family sa Barangay 41, Bugtong, Legazpi City. Asin sa mga paraan tabay ta from Maslog, Legazpi City. Asin man, sino ba? Pamilya ko? Kinamakain papa sa Bugtong. Si papa sa tindahan. And sa Gabos na nag-antabay ngunya na hapon. Shoutout po sa Indugabos. So, igwa na lang kitang 3 minutos bago mag-alas 4. Ano pang pwede tang pag-urunan digdi sa 3 minutos? Siyempre, na ni? tigbabati mi man ki happy birthday ang mga nagselebrar kan sa indang birthday ngunya na aldaw. Asin man, gabos na, mansari, anniversary, gabos. Yan, happy celebration sa inda gabos. Pag-aro ganing Albay Day, may naghahanda ang mga taga Albay. Ano ba? Bilido mo yung handa. Bilido mo yung handa. Ano? Happy Albay Day man sa Tuya Gabos na Albayanos. Si Ina Fem Francine Santander nag-comment, nice Jazz. Ini mga naano ko na ini. Mga nakontsaba ko na ini. Bagaro mga na ano na eh. Nakontsaba na. Nakakontsaba na. Si Kayla Olanyo man, si Yanisel Bigueras, John Lloyd La Chica, Joshua Rillo Rosa, asin, Asejo Mary May. Shout out po sa Indugabos. Yan pala dyan si John Lloyd. Ade. Sabi madigdi. Si John Lloyd. Imam palan. May nag-shoutout kay Dande Casubago. Shoutout na kay Dande Melgar. Shoutout man po digi sa mga technical. Ibahan tang sa mga technical interns from department. Cat College. Technical Department. Ay, mga nakaibahan ta sa Lado Technical. Tapos sa newsroom. Sa news. Ano da ito? Si Zaida? Si Bravo da. Shoutout man kay Bravo. Garo may course da si Bravo digdi sa Laoga. Say course na mo Bravo. Tigtuturo ni Sir Tigtuturo si Sir Jerome Sir Casubago. Jerome may tigtuturo. Ay, nako na ano. Bro, tiglilig sa iyo Mading Rosa si Bravo. Kay Jasmine sanan. Kay Jasmine. Achan, tubig. Kumo kaya ni Sel. Ala, kaya Sel na naman da si Bravo. Grabe nang naling kaya ni Sel. Okay, mali. and Maalas ka doon naman eh. Ayan, sa Babay ngayon na, kami tabi. po ang sindong nakaibahan sa loob kisarong oras. Ako po si Bea Nunez. Ako po si Jasmine Bausi. Ako man po si Rosa Camila Balingkit. Interns Hale sa Bicol University para sa DCGB News. Thank you, ano Ay, nasanay ako sa... Giri nagbarita no. Nagbarita? Okay, paaram po. Hello ka, Jims! Gusto mo ba ng full energy? Masarap